Selamat sore rekan-rekan, hari ini kita kembali lagi bertemu dengan Dr. Made membahas tentang topik yang disebut dengan long COVID. Nah, bahasanya aja long COVID. Jadi gejala-gejala COVID yang panjang yang tidak normal. Jadi gejala-gejala COVID biasanya sih berlangsung kurang lebih 1 minggu ya, rata-rata 1 minggu. Jadi gejala demam, sakit kepala, sesak napas biasanya hanya berlangsung 1 minggu. Tetapi ada teman-teman yang gejalanya itu bisa berlangsung sampai 3 minggu, bahkan lebih, bahkan bisa berbulan-bulan. Istilah kita itu long COVID ya, long COVID walaupun PCR-nya sudah dinyatakan negatif. Nah, gejala-gejala ini biasanya bisa berupa gejala yang ringan, bahkan ada yang berat. Jadi gejalanya walaupun sudah dinyatakan sembuh, tapi masih merasa lemah badan, masih merasa batuk-batuk ringan, masih merasa rasa sesak napas. Ya, sebenarnya long COVID ini lebih banyak kepada gangguan berupa gangguan psikosomatik. Jadi tergantung pada waktu dia menderita COVID itu, kalau dia mengalami gangguan yang cukup serius, biasanya long COVID ini biasa terjadi. Tapi pada orang yang mengalami gangguan yang ringan, biasanya long COVID ini tidak terjadi. Jadi untuk melakukan pengobatan pada gangguan atau gejala-gejala long COVID yang biasanya berlangsung lebih dari 3 minggu, itu kita melakukan pengobatan-pengobatan simptomatiknya, misalnya keluhan kembungnya, keluhan batuknya. Jadi kita memberikan obat-obat yang bersifat simptomatik. Dan kalau gejalanya dirasakan cukup berat ya, cukup berat, misalnya orang yang dengan latar belakang ada diabetes, ada penyakit jantung, itu harus berkonsultasi kepada dokter ahlinya. Jika perlu kita berkonsultasi dengan seorang psikiater untuk mengatasi gangguan-gangguan post-traumatik daripada kasus COVID ini. Demikian topik kita hari ini membahas tentang apa yang dimaksud dengan long COVID pada kasus-kasus post-traumatik COVID-19.